Au cœur de la forêt, un secret ancien sommeille. Une jumelle prête à tout pour voler la destinée de l'autre, un village témoin d'un acte de jalousie qui défie le destin, et une jeune fille qui renaît de la mort pour réclamer ce qui lui revient. Aujourd'hui, je vous emmène dans l'histoire bouleversante de Sarah et Simi, deux sœurs liées par le sang mais opposées par le cœur. Une histoire où l'envie, le courage et la magie ancestrale s'entrelacent, et où le destin décide de qui brillera. Préparez-vous à découvrir un récit fascinant que vous n'oublierez jamais. Profondément dans la forêt, elle creusa une tombe, non pour une étrangère, mais pour sa propre sœur jumelle, inconsciente et silencieuse, enterrée par la jalousie. Ce n'était pas la guerre, mais l'envie. Une sœur prête à enterrer son propre sang pour s'approprier une destinée. Elle pensait que la terre cacherait son crime, mais le destin veillait, et ce qui allait suivre allait secouer le village à jamais. Dans l'ancien village de Igbao, où la lune du soir touchait les toits comme une bénédiction d'argent, un vent étrange balaya la concession de Mama Ama. Les femmes revenant du ruisseau s'arrêtèrent, les chèvres bêlaient sans repos, et le grand arbre derrière leur hutte gémissait comme si quelque chose d'ancien s'était réveillé. Cette nuit-là, Ama, la douce et aimable épouse d'Okey, le chasseur du village, entra en travail. Les sages-femmes accoururent avec des calebasses d'eau chaude et de fumée d'herbe. Mais au moment où son premier bébé vit le jour, chaque lampe vacilla. « Elle est venue avec la paix », murmura la sage-femme la plus âgée, tandis que la petite fille levait les yeux vers elle, le visage calme comme la rivière à l'aube. Ils l'appelèrent Sarah. Quelques instants plus tard, les flammes tremblèrent de nouveau, violemment cette fois, et une brise froide s'engouffra par les fenêtres. Le deuxième bébé arriva en hurlant, les yeux vifs et ardents, comme s'il venait au monde avec une énergie combative. La sage-femme, secouée, murmura, « Celle-ci est venue en se battant. » Ils l'appelèrent Simi. Deux jumelles, visages identiques, destins opposés. Au-dessus de la hutte, la seconde lune, rare à Abio, pendit silencieusement dans le ciel. Les anciens murmurèrent que les jumelles nées sous la seconde lune étaient destinées à se battre pour une seule destinée, une seule brillera. Mais personne ne comprit ce message ce soir-là. À mesure que les jumelles grandissaient, leurs différences se marquaient nettement. Sarah, calme et douce, bougeait comme une brise légère, allait chercher l'eau avant l'aube, balayait la concession et chantait de vieilles chansons folkloriques avec une douceur qui arrêtait même les oiseaux. Simi, en revanche, marchait avec une énergie presque électrique, devenant têtue et agitée, cherchant toujours l'attention. Chaque fois que Sarah était louée, Simi se renfermait dans l'ombre de sa jalousie. Mama Ama remarqua quelque chose de plus sombre, les yeux de Simi brillaient parfois d'un feu ancien et étrange, comme si un esprit l'observait. D'autres jours, elle parlait seule derrière la hutte, murmurant au vent et souriant à rien. Sa mère la baignait avec des herbes protectrices, attachait un fil rouge autour de sa taille pour la paix et sacrifiait des poules blanches pour la purification, mais rien n'adoucissait l'envie de Simi. Les années passèrent. Un jour de marché, une procession royale du royaume de Calabar arriva à Abio. Au centre de la route, le prince d'Ika, grand et bienveillant, chercha des récolteurs de vin de palme unique et des herboristes rares. Mais son regard croisa celui de Sarah, portant du bois de chauffage. Le prince se précipita pour l'aider, et lorsqu'elle sourit timidement, il sut qu'elle était celle qu'il cherchait. Ce soir-là, le village bourdonnait. Sarah rougit et dansa, tandis que Simi, sur le seuil de la hutte, observait en silence, son cœur tordu par la jalousie. Lorsqu'elle entendit les anciens féliciter sa sœur, quelque chose se brisa en elle. Elle courut vers sa mère, « Maman, je veux être celle qui épousera le prince. » Ama la regarda, surprise et confuse, « Simi, comment puis-je faire cela? Le prince a déjà choisi ta sœur. Tu devrais être heureuse pour elle. » Simi alla voir Sarah, qui nourrissait les chèvres derrière la hutte. « Sarah, ma sœur, j'ai une faveur à te demander, pourrais-je épouser le prince à ta place? » Sarah, surprise, secoua la tête, « C'est étrange comme demande, Simi. J'aime aussi le prince et il m'a choisi. Ton propre destin viendra. » Simi n'insista pas, mais son regard resta noir. Sous l'arbre, elle murmura, « Si je ne peux pas être choisie, elle ne le sera jamais. » À l'aube, Sarah alla chercher de l'eau seule, suivant la tradition de purification avant des fiançailles. Simi la suivit en silence, comme un chasseur, et lorsqu'elle se pencha pour remplir son pot, Simi frappa avec un bol en terre cuite. Sarah tomba, inconsciente. Simi la traîna dans la forêt, creusa une tombe peu profonde et la recouvrit de terre, pensant que son ombre avait vaincu la lumière. Ce qu'elle ignorait, c'est qu'Ono, le jeune récolteur de vin de palme,
l'avait observé du haut d'un palmier. Il avait vu Simi traîner le corps de sa jumelle à travers la forêt, voir la poussière sur ses pieds, la pelle dans sa main, et la tombe fraîche. Son cœur battait la chamade, non, ce n'est pas possible. Mais les ancêtres le poussèrent à intervenir. Descendant de l'arbre, elle courut vers la tombe. La terre était encore chaude. Elle tomba à genoux et creusa de ses mains jusqu'à ce que ses ongles saignent. Puis elle sentit une chaleur contre sa peau. Sarah respirait encore faiblement, à demi ensevelie, à demi vivante. Ono la porta chez sa grand-mère, maman Ono, une guérisseuse respectée qui comprenait les voix des esprits. La vieille femme posa ses mains sur la poitrine de Sarah et hocha la tête. « L'innocent ne meurt pas facilement, dit-elle. Elle porte la lumière, et la lumière ne peut être enterrée. » Elle travailla sur Sarah toute la nuit, la lavant avec des feuilles sacrées, chantant des prières ancestrales, repoussant l'obscurité qui tentait de saisir son esprit. Avant l'aube, Sarah ouvrit les yeux. Elle ne pleura pas. Elle ne cria pas. Elle murmura simplement, « Simi, ma sœur jumelle a voulu me faire du mal. » Et sur ces mots, le destin commença à basculer. Le village d'Abio se réveilla par un matin calme, mais sous ce calme se cachait le pas discret d'un mensonge marchant avec assurance à la lumière du jour. Simi se lava rapidement au ruisseau et tressa ses nattes exactement comme Sarah le faisait. Elle ajusta son pagne, imitant celui de Sarah, et répéta son sourire doux, sa voix gentille, sa démarche humble. Lorsque Simi entra dans le village, elle ressemblait à Sarah, mais portait en elle l'esprit d'un mensonge enveloppé dans une paix volée. Les villageois l'accueillirent chaleureusement. « Ah, Sarah, la mariée du prince, bienvenue notre fille. Tu es bénie au-delà de toute mesure. » Simi baissa les yeux, feignant la timidité, mais son cœur tremblait. Ama, leur mère, accourut dès que Simi entra dans la maison, un sourire de soulagement maternel sur le visage. Mais quand elle toucha les bras de Simi, son sourire s'effaça lentement. « Sarah, où est ta sœur » demanda-t-elle avec prudence. Simi força un petit sourire. Elle est allée chercher des feuilles de palmier, elle reviendra plus tard. À cette heure matinale, sans sa mère et sans sa jumelle, Ama sentit une inquiétude sourde. « Sarah, regarde-moi dans les yeux. Es-tu sûre que Simi est en sécurité » Simi hocha la tête difficilement. Sa gorge était serrée. « Oui, maman, murmura-t-elle. Mais le cœur d'une mère ne se trompe pas facilement. » Ama fit glisser ses doigts sur les paumes légèrement rugueuses de Simi, observa ses pieds poussiéreux, tachés par endroits. « Où es-tu allé ce matin » demanda-t-elle lentement. Le corps de Simi se tendit comme celui d'une voleuse prise sur le fait. « Je marchais près du ruisseau » répondit-elle. Ama hocha lentement la tête, mais une ombre d'inquiétude s'installa dans son cœur. À la mi-journée, Simi n'était toujours pas revenu. Ama fit le tour du village, questionnant les habitants. Les villageois comprirent qu'il y avait un problème, une seule jumelle était visible. Les murmures commencèrent. Les anciens se rappelèrent d'un vieux proverbe, les jumeaux sont les deux moitiés d'une même noix de coco. S'il en manque une, quelque chose a mal tourné. Une petite foule se forma devant la maison d'Ama. Les questions affluaient. « Mon peuple, je n'ai pas vu Simi depuis ce matin. » Les villageois organisèrent une battue immédiate. Les jeunes hommes saisirent des lanternes et des machettes. Les femmes vérifièrent les sentiers et la rivière. Les anciens offrirent des prières. Simi se tenait parmi eux, feignant l'inquiétude, mais dans sa poitrine, son cœur battait comme un tambour prisonnier. Un jeune chasseur s'approcha. « Sarah, c'est ta sœur jumelle. Elle a dit quelque chose ?» Simi força des larmes. « Je ne sais pas où elle est » murmura-t-elle. Le mensonge coula de ses lèvres, mais les ancêtres l'entendirent. Soudain, des tambours résonnèrent à l'entrée du village. Le prince d'Ika était arrivé. Mais au lieu d'une célébration, il entra dans la confusion. Les anciens expliquèrent qu'une des jumelles avait disparu. Les yeux du prince s'emplirent d'inquiétude. « Où est Sarah » Simi s'avança, la voix douce, « Je suis ici, mon prince. » Elle baissa le regard, feignant la timidité. Le prince se détendit légèrement, mais perçut une froideur étrange autour d'elle. Cette nuit-là, après une recherche infructueuse dans le village, Simi dormit à la place de Sarah, mais le sommeil la fuyait. Un son léger perça le silence, toc, toc, toc. Cela venait de sous le sol, de la terre, du mensonge. Simi sursauta, grelottante. «
Maman, murmura-t-elle. Ama accourut. Mon enfant, que se passe-t-il? J'ai juste fait un cauchemar, dit Simi, mais derrière ses yeux brillaient la peur et la culpabilité. Pendant ce temps, dans la hutte de guérison de maman Ono, Sarah reprenait des forces. Ono lui donnait un bouillon léger et nettoyait les derniers grains de poussière de ses cheveux. Les merveilles ne finissent jamais. Cet enfant a survécu à la mort, murmura la guérisseuse. Sarah murmura faiblement, ma jumelle, elle a essayé de me tuer. Mama Ono hocha lentement la tête. L'esprit de la jalousie brûle d'abord son propriétaire. Elle serra les poings. Elle ne s'en tirera pas comme ça. Mais maman Ono leva la main, laisse le destin parler. Un mensonge peut marcher sous le soleil, mais la vérité se lève avec la nuit. Le lendemain matin, Simi alla puiser de l'eau. Mais son reflet changea. Au lieu de son visage, elle vit Sarah, pâle, couverte de terre, les yeux grands ouverts. Simi hurla et laissa tomber le pot. Les femmes accoururent. Que se passe-t-il? Simi tremblait, laissez-moi seule. Mais les murmures commencèrent, elle ne se comporte pas comme Sarah. Pendant les préparatifs du mariage, Simi s'efforçait de danser, mais son corps refusait d'obéir. Elle trébucha. Le batteur principal siffla doucement, Sarah est la meilleure danseuse. Qu'est-ce qui ne va pas cette fois? Ama accourut, la peur étranglant sa voix, mon enfant, que t'arrive-t-il? Simi força un sourire tremblant, je suis seulement fatigué. Mais cette nuit-là, devant un miroir en bronze, le reflet de Simi disparut. Le visage de Sarah apparut, meurtri, poussiéreux, souriant tristement. Puis le reflet murmura, Simi, j'arrive. La pièce devint froide. Simi hurla et se recroquevilla. La culpabilité et la peur dévoraient son cœur. Le destin venait réclamer son paiement. Le matin se leva sur le village d'Abio, mais la lumière semblait étrange, pâle, comme si le ciel pressentait quelque chose de lourd. Les oiseaux pépiaient faiblement, les palmiers frissonnaient dans le vent. Même les sanctuaires des ancêtres semblaient silencieux, observant. Ce n'était pas un jour normal, c'était un jour marqué par le destin. Dans la cour du palais, tout était prêt pour le mariage. Les jeunes filles répétaient les pas de danse, les anciens attendaient sous l'arbre pour bénir l'union. Le prince Dika s'habilla lentement, ajustant ses perles et son pagne brodé. Quelque chose le préoccupait. J'ai l'impression de marcher vers une tempête, dit-il à son conseiller. Pendant ce temps, Simi se préparait dans la hutte. Elle enfila un beau tissu rouge, plaça des perles de corail autour de son cou et maquilla légèrement ses lèvres. Elle sourit à son reflet, mais celui-ci fronça les sourcils. Les perles autour de son cou se serrèrent soudainement. Simi haleta, tremblante, mais se força à se calmer. Non, je ne peux plus reculer maintenant. Je suis allé trop loin. Elle sortit de la hutte. Tout le monde fut émerveillé par sa beauté. Mais le cœur d'Ama se serra en voyant son bras. Elle s'avança lentement vers Simi, la peur lui comprimant la colonne vertébrale. Ma fille, mon esprit n'a pas trouvé le repos depuis que ta sœur a disparu. Je devrais être heureuse que tu te maries, mais j'ai l'impression de faire quelque chose de mal. Simi inspira profondément. Ses yeux évitèrent le regard de sa mère. Maman, j'ai moi aussi le cœur brisé que ma sœur n'ait pas été retrouvée. Mais ce n'est plus seulement mon mariage. C'est devenu l'union de deux royaumes. Une union qui apportera joie et fierté à notre village. Elle posa une main sur l'épaule de sa mère. Maman, ne t'inquiète pas, nous la trouverons. Elle sera en sécurité. Ama lui saisit le bras, la voix tremblante. Sarah, tu as raison. Simi, ta sœur ira bien et nous la retrouverons. Simi sourit avec raideur. Mais avant que quiconque ne puisse ajouter un mot, les tambours appelèrent, marié, avance. Profitant de la distraction, Simi s'éloigna et marcha vers le palais, mais ses pieds semblaient lourds, comme si le sol lui-même l'avertissait. À des kilomètres de là, dans la hutte de Mama Ono, Sarah se leva pour la première fois depuis des jours. Ses jambes tremblaient, mais elle se tenait droite. Ono se précipita à ses côtés. Doucement, Sarah, tu es encore faible. Sarah secoua la tête, la voix douce mais ferme. Je dois rentrer à la maison. Mama Ono s'avança et attacha un charme protecteur autour du poignet de Sarah. Les ancêtres ont dégagé ton chemin. Je viendrai avec toi. Mais Mama Ono retint son épaule. Non,
ce voyage, elle doit en faire les derniers pas seule. Laisse le destin la guider de ses propres pieds. Sarah hocha la tête, les yeux brillants non pas de colère, mais de détermination. Vêtue d'un pagne blanc immaculé, elle sortit de la hutte. Le vent de la forêt soufflait doucement, les feuilles s'écartaient sur son passage, et la terre semblait vibrer sous ses pas. Le destin l'escortait vers sa demeure. Au palais, Simi entra fièrement dans la cour. Les gens acclamaient « Ah, Sarah est magnifique, future reine. Que les bénédictions t'accompagnent. » Le prince d'Ika sourit chaleureusement et tendit la main pour l'accueillir. Mais soudain, les tambours s'arrêtèrent. Chaque tambour, l'un après l'autre, s'éteignit. L'air devint lourd, et un vent froid balaya la cour. Les anciens se levèrent brusquement, leurs bâtons tremblant dans leurs mains. Le grand prêtre fronça profondément les sourcils. « Ce n'est pas un jour pour les tambours, murmura-t-il. Les ancêtres sont agités. » La chair de poule envahit Simi. Son cœur battait la chamade. Quelque chose bougeait derrière elle, au bout du sentier du village. Les villageois pointèrent soudain du doigt. « Qui est-ce ? Est-ce possible ? C'est elle, c'est Sarah. » Tout le monde se retourna. Le prince d'Ika laissa retomber sa main, les yeux écarquillés. Simi pivota et vit, marchant calmement par la porte du village, Sarah, vivante, rayonnante, son pagne blanc éclatant au soleil. Ses nattes étaient soigneusement nouées, sa peau intacte. Elle semblait sortie du ciel. Les villageois s'exclamèrent « Incroyable !» Elle était perdue depuis des jours. Simi recula en trébuchant, les lèvres tremblantes. « Non, ce n'est pas possible !» murmura-t-elle. Le prince d'Ika s'avança, inquiet. « Sarah ? Que t'est-il arrivé ? Où étais-tu » Mais les yeux de Sarah étaient fixés sur une seule personne, Simi, sa jumelle. Elle s'approcha lentement, et Simi s'effondra, tremblante. « Qui es-tu vraiment » balbutia Simi. Sarah, d'une voix calme comme l'eau, répondit. « Tu voulais prendre ma destinée, mais la destinée n'est pas quelque chose que l'on peut voler. » Elle leva son poignet, montrant le charme ancestral qui brillait doucement. « Les ancêtres m'ont protégé et m'ont ramené à la vie. Ce que tu as fait ne pourra jamais changer la vérité. » À ce moment, les villageois s'écartèrent pour laisser passer Sarah. Le grand prêtre confirma. « J'ai vu Simi s'éloigner d'une tombe fraîche ce matin, la pelle à la main. Quand elle est partie, j'ai trouvé Sarah vivante. » Amma s'effondra au sol, submergé par l'émotion. « Mes enfants, ô Dieu, quel malheur !» Le prince d'Ika regarda Simi avec déception. « Tu as voulu faire du mal à ta propre sœur. » Simi sanglota, secoué de tremblements, tandis que le roi déclarait. « Simi, tu as commis une grave erreur. Les jumeaux sont liés par un lien sacré. Les ancêtres décident que tu devras partir dans la forêt pour réfléchir à tes actes. Tu ne reviendras jamais au village. » Les gardes la conduisirent vers la forêt sombre. Le silence retomba, et tous se tournèrent vers Sarah. Le prince d'Ika s'avança, le regard doux. « Je suis reconnaissant que tu aies survécu. Acceptes-tu de m'épouser » Sarah le regarda calmement. « Mon prince, j'accepte, mais avec humilité, car la destinée est plus grande que la beauté. » Les villageois applaudirent, les anciens bénirent l'union. Sarah épousa le prince d'Ika non comme une mariée orgueilleuse, mais comme une femme ayant traversé la mort et revenue. Son histoire devint une leçon pour tous, on ne peut enterrer la destinée. Quant à Simi, elle erra dans la forêt, affamée et perdue, vivant dans la solitude et le regret. Les anciens enseignèrent aux enfants, la jalousie détruit celui qui la nourrit. Le village n'oublia jamais. Sarah non plus. Même la forêt n'oublia jamais. Certains disent que, dans les nuits calmes, la voix de Simi peut encore se faire entendre, regrettant ses choix. Mais la destinée observe et attend. Les années passèrent. Sarah régnait maintenant aux côtés du prince d'Ika avec sagesse et douceur. Sous son influence, le village d'Abio prospérait, les champs étaient verts, les ruisseaux clairs et les chants des enfants s'élevaient joyeusement chaque matin. Mais malgré cette paix, un écho du passé résonnait encore dans les bois sombres. Simi n'avait jamais quitté la forêt. Elle y avait trouvé un refuge, certes rude, mais silencieux, où chaque arbre semblait la connaître et où chaque vent lui chuchotait les remords de ses actes. Les bêtes de la forêt l'acceptaient, mais aucune joie humaine ne franchissait les branches. Les jours et les nuits se succédaient dans un rythme cruel,
marqué par la faim, le froid et la solitude. Un soir, alors que la pleine lune éclairait la cime des arbres, Simi sentit une présence étrange. Une lumière douce et tremblante se glissait entre les troncs. Elle crut d'abord à une illusion, mais bientôt, la voix de Sarah résonna. « Simi !» Tremblante, Simi s'avança. Là, au bord d'une clairière, Sarah se tenait, vêtue d'un pagne blanc, semblable à celui de leur enfance. Ses yeux ne portaient ni colère ni haine, seulement une profonde tristesse et une force qui venaient de l'âme. « Pourquoi es-tu venu ?» demanda Simi, la voix étranglée par l'émotion. Sarah s'approcha lentement. « Parce que le lien qui nous unit ne meurt jamais. Tu as choisi l'ombre, mais même dans l'ombre, il y a une lueur. » Simi baissa les yeux. Les années de solitude et de remords pesaient sur elle comme une chape de plomb. « J'ai tout perdu. » murmura-t-elle. Sarah posa une main sur son épaule. « Ce que tu as fait a des conséquences, Simi. Mais le destin n'est pas seulement un juge. Il est aussi une main qui peut guider. Si tu veux vraiment changer, il te faudra traverser cette forêt, affronter tes peurs et te réconcilier avec toi-même. » À ce moment, un vent chaud parcourut la clairière, comme si les anciens eux-mêmes soufflaient sur Simi. Les branches des arbres formèrent une arche au-dessus de sa tête, et les étoiles scintillèrent plus vivement que jamais. Simi sentit pour la première fois, depuis des années, un frisson d'espoir. « Et si je me perdais encore ?» demanda-t-elle. Sarah sourit doucement. « Alors, au moins, tu auras essayé. Mais sache ceci, le chemin de la rédemption est long et difficile, et il commence toujours par un pas, un seul pas dans la lumière. » Cette nuit-là, Simi s'assit au bord de la clairière et leva les yeux vers le ciel. La lune brillait haut, claire et immuable, comme un témoin silencieux de ses promesses. Et, pour la première fois depuis qu'elle avait choisi la jalousie, elle pleura non par colère, mais par regret et désir de renaître. Au village, Sarah pria pour sa sœur, pour que le vent et les ancêtres guident ses pas. Elle savait que Simi avait encore beaucoup à apprendre, mais le simple fait de l'avoir respiré laissait entrevoir que la destinée ne ferme jamais totalement la porte à ceux qui sont prêts à se racheter. Et quelque part, dans les bois, une silhouette solitaire marchait lentement vers la lumière, portant à la fois le poids de ses fautes et la fragile promesse de sa rédemption. La forêt, silencieuse et ancienne, observa, prête à enseigner, à punir ou à protéger, selon ce que le cœur de Simi déciderait. Ainsi, le village d'Abio continua sa vie, mais désormais, les enfants écoutaient l'histoire des jumelles avec un frisson, car même lorsque la jalousie tente d'étouffer la lumière, la destinée veille toujours, patiente et juste, prête à rendre sa vérité au bon moment.